Y syniad tu ôl i y Castell Siwgr oedd gweld arddangosfa 2 flynedd yn ôl gan Manon Steffan Ros yn Castell Penrhyn yn sôn am perthynas y lle efo Caeth Wasiaeth. Ac oedd hi'n arddangosfa effeithiol iawn. A ges i oddi yna yn meddwl, wel, os gallai gyfleu hynna mewn llyfr, fyswn i'n falch. Dwi'n meddwl bod hi'r nofel mwyaf anghyfforddus dwi wedi sgwennu. Ac o'na dipyn o waith ymchwil. Ac yn mis Mawrth canlynol eisiau wrando ar Chris Evans, awdur Slave Whales. A nath o ddeud rhywbeth o'n i ddim yn wybod o blaen, sef bod dillad y ceithweision yn cael ei gwneud allan o flanen Gymreig. A dyna di'r nofel. Hanes 2 ferch, Dorcas o Gymru, sy'n yn dod o Ddolgella ac yna'n cael gwaith fel Morwyn yn Castell Penrhyn ac Ebony sy'n geithferch yn Jamaica. O'n i ymhryder i oedd o roi fi wneud dipyn o ymchwil a ymhryder i oedd na fydda gan bobl diddordeb mewn rhywbeth oedd wedi digwydd mor bell yn ôl. A mwy o sydyn oedd ni dipyn mwy ymwybodol o hiliaeth, ond anwybodaeth ni o hiliaeth, ond hiliaeth ni'n hunan. Ac yn fuan iawn mi sylweddolais i, mae hon yn stori sydd angen i deud.